Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Трос нылпи вордӥсь но уно семьяос пуктыны дунтэк музъем басьтӥзы ни, нош черодын эшшо 1500 котырез на. Малы семьяослы музъем висъян уж ӝегатске? Та юанлы валэктон утчаны элькунамы нимысьтыз группа вуэмын. Ар пумозь трос нылпи вордӥсь но улоннилы кулэяськись ваньмызлэн семьяослэн улон интызэс умоятыны луонлыксы кылдоз. Гуртъёсын инты висъян ласянь шугъяськонъёс ӧвӧл, музъем вань. Ужпумез сэрттыны-пертчыны секытгес вал Ижкарын. Та дыре 90-лэсь ятырез музъем басьтӥзы ни. Кылемъёсызлэн ар пумозь озьы ик асьсэлэн участокъёссы луозы. Музъем висъяськылоз Медведево, Люлино, Игерман гуртъёс вӧзын. Вань коммуникациос бюджет счётын лэсьтӥськозы. Нырысетӥ оштолэзьлы Кун Кенешысь 53-ез депутатъёс ар ӵоже уксё басьтэмзы но уже кутэмзы сярысь ивортонъёссэс сётӥзы. Соосты чаклан-эскерон понна элькун парламентын нимысьтыз комиссия ужа. Со ӧри сярысь закон юнматэмын вал тулыспалэ. Али калыкен быръемъёс байлыксы сярысь ивортонъёсты ас мылкыд каремзыя гожто, но азьланьын одно ик сётоно луозы. Депутатъёслэсь, чиновникъёслэсь доходъёссэс но расходъёссэс чаклан-эскеронэз радъян сярысь катъёсты дасян бордын ужа Россиысь Кун Дума. Йӧскалык политикая ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Энвиль Касимов чакламъя, кыл кутон чурыталоз. Кылсярысь, депутат ивортонзэ ӧз сёты ке, соку мандатсэ но таланы быгатозы. Ужкагазъёсты Кун Дума кутэм бере элькунамы но катчектосъёс дасямын луозы. Кызьы ивортӥз Энвиль Касимов, кивалтоно комиссияз пырись тямыс депутатъёс пӧлысь одӥгез гинэ ивортонзэ сётыны пумит кариськиз. Пусйыны кулэ, аспӧртэм декларациос гожъян уж удмурт парламентын мийым мытэмын вал. Ужкагазъёссэс 100 депутатъёс пӧлысь 74-ез сётӥзы. 3 арозь пытсэт сьӧры но 500 сюрс манет пала штраф. Сыӵе кыл кутытон улэ шедиз 29 аресъем уж бергатӥсь. Со Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши нюлэс возёсысь кызъёсты катэз тӥяса погыръям. Полициын ужасьёс Якшур-Бӧдья черкогуртын Урал автомобилез эскерон вылысь дугдытӥллям. Водитель кулэ луись ужкагазъёстэк 20 кубометр пор Ижкаре нуэ вылэм. Тодмо луиз, нунал ӵоже та кыкетӥез рейс шуыса. Эскеронъёс возьматӥзы, уж бергатӥсь огъя 46 кубометр вож кызъёсты корам. Нюлэс возёслы 830 сюрс манет тыр ыштон ваемын. Чаклаське шыр висён. Куазь шуныт возиськемен шыръёс умой толйизы. Ӵапак та йырйиськисьёс пыр лихорадка вӧлме. Удмуртия Россиын шыр висёнъя одӥгез сюлэм шугъяськытӥсез улос. Таӵегес ик югдур бускель улосъёсын но: Башкортостанын, Татарстанын, Пермь шаерын но Киров улосын. Мийым элькунамы 800-лэсь уно адями шыр висёнэн курадӟиз. Соос пӧлысь 70 процентэз шоро-куспо арлыдъем воргоронъёс. Ӧнерчиос верамъя, таӵе югдурез валэктыны луэ: ӵапак воргоронъёс чорыганы, пӧйшураны ветло, нюлэскын, бусыын ужало. Висён тужгес но вӧлме гужем но сӥзьыл. Но ӧнерчиос али ик чакласькыны куро. Кылсярысь, сад-бакчаын но черланы луоно. Висён вӧлме тузон пыр. Нош тол ӵоже сад-бакча юртъёсын трос тузон люкаське. Соин ик чылкытлыкъя куронъёсты быдэсъяно. «Ваче ваньзэ быгатом». Ӧлик соослэн тазьы нимаськись фестивальзы ортчиз Ижкарысь Эшъяськон юртын. Ужрадэ быдэс элькунысьтымы усточиос люкаськылӥзы. Ваем киужъёссы, сцена вылын асьсэды воземзы шоры учкыса, син пайме, мылкыд лӧптэ, шуэ ӵош ужась эшмы Надежда Николаева. Юкаменск ёросысь Нина Сысоева фестивале суредъёссэ вайиз. Та ӧнерлы дышетскымтэ кышномуртлэн ужъёсызлы котькыӵе художник вожъяськысал. Суредъёсаз сӥзьыл инкуазьлэн паймымон дыръёсыз. Нина Сысоевалэн вордӥськем палъёсаз кык адӟытонэз радъямын вал ини. Табере ужъёссэ фестивальын возьматэ, вормонлы оскем. Мынам киужъёсам в основном пейзаж. Соос мынам сюлмам больше кельшемын, мар-а шуоно. Мыным тужгес но яра аслам Юкаменск ёросысь кыӵе ке шулдыресь интыос, шуръёс. Туэ сӧсыр адямиослэн фестивалязы быдэс элькунысьтымы киужен вырисьёс люкаськизы. Ужъёссы шоры учкыса син палёме. Керттӥськемъёс, пулэсь лэсьтэм арбериос, шудонъёс, мунёос. Кезысь сӧсыр усточиос быдэс центренызы вуизы. Со ёросазы 25 ар ӵоже ужа ини. Татын кышномуртъёс керттӥсько, вурисько, пужъятӥсько. Мыным кельше вышивать карыны, керттӥськыны, озьы ик, ну, успокаиваться карисько, в общем. Пичи Пурга ёросысь вуэм кышномуртъёс жюриез жингрес куараенызы но задор мылкыдынызы паймытыны дасясько. «Лымы гырлы» ансамбль фестивале удмурт но ӟуч кырӟанъёс дасяз. Ми ансамблен кырӟаськом удмуртгес кырӟанъёсты и калык кырӟанъёстыгес. Ну, вань ӟучъёсыз но милям репертуарамы. Пыриськиськом ми клубын, тани кыӵе ке мероприятиос луо ке, ми отчы пыриськиськомы, то тани ЗАГСэ но ӧтчало милемыз юбиляръёсты кырӟаськыланы. Фестивальын вормон валтӥсез ӧвӧл. Таӵе ужрадъёсын сэсыр усточиос ужъёссэс возьматыны, ог-огенызы вераськыны, эшъяськыны быгато. Фестивальлы йылпумъянъёс матысь дыре лэсьтэмын луозы. Тужгес устоосыз кибашлыос но сцена вылын асьсэды возьыны быгатысьёс 17-тӥ гудырикошконэ Москваын шаермылэсь данзэ утёзы. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт нылпиослы выль книга. Таӵе кузьым лэсьтӥз покчиосмылы Любовь Тихонова. «Гур дурын берга Люба» нимо книгаын автор яркыт образъёс пыр усьтэ нылпи дуннеез, тросэз соос герӟаськемын аслаз пичи дырыныз. Котькуд авторлэн, гожъясьлэн, мыным потэ, пиналъёслы кыӵе ке но, мар ке но кельтэмез, гожтэмез потэ дыр кадь. Вот мынам но малпанэ быдэсмиз, шуыны быгатӥсько мон. Али гинэ тани издательствоысь «Гур дурын берга Люба» нимо пичиослы, нылпи садэ ветлӥсьёслы но, али гинэ школае мынӥсьёслы кылбуръёсын книгае потӥз. Книга тужгес дуно кузьым шуэм огшоры верам ӧвӧл. Авторъёс покчиослы бичетъёс поттон сярысь сюлмасько шуыса шумпотоно. Любовь Тихоновалэн но пӧрмытэм ужез яркыт, чебер, кие кутымон. Отчы пыртэм кылбуръёс шудон сямен дышето покчиосты ӟечезлы, юртто валаны эшъяськонэз, сёто визьнод. Ӵукна понна ваньмыз иворъёсмы. Выль нуналэн ваем выль иворъёсын тӥледыз тодматомы 19 час 40 минутэ. Ӝытазе. Нуналды чебер мед луоз, ӟеч луэ.